Kondisaun estrada iha munisípiu Ermera grave, no situasaun ida-ne'e difikulta tebes komunidade munisípiu refere hodi hamate sira-nia rendimentu ekonomia família nian. Tanba sira-nia produtu lokál hanesan batar, ai-farina, talas, foos-rai, kafé, modo tahan no produtu seluk tan labele asesu ba estrada no produtu balun to'o dodok. Liuhusi konferénsia imprensa kinta-feira ne'e, Uniaun Estudante Universitáriu Munisípiu Ermera no ho Movimentu Foin-sa'e Atsabe kontinua reafirma sira-nia pozisaun kona-ba problema estrada iha Ermera ne'ebé kontinua grave. Timor-Leste nu'udar Estadu RDTL ne'ebé respeita ba direitu umanu individuál, koletivu, sosiais no polítiku ne'ebé garantia iha Konstituisaun bazeia ba prinsípiu soberania populár, katak povu maka na'in ba podér konstituinte, povu iha direitu atu hetan moris di'ak, inklui asesu ba estrada ne'ebé di'ak mós. Tuirmai akompaña informasaun kompletu husi portavós Jaque Maia de Araújo. Uniaun Estudante Universitáriu Munisípiu Ermera, UNIUME, Movimentu Foin-sa'e Atsabe, MOFA. Komunikadu imprensa. Ohin loron 6 fulan Fevereiru, tinan 2025. Ami husi Uniaun Estudante Universitáriu Munisípiu Ermera, UNIUME, hamutuk ho Movimentu Foin-sa'e Atsabe, MOFA, realiza komunikadu imprensa ba dala rua, hodi reafirma pozisaun estudante nian ba komunikadu imprensa ne'ebé hala'o iha loron 1 fulan Fevereiru, loron hirak liubá. Komunikadu imprensa ne'ebé ami hala'o bazeia ba prinsípiu demokrasia ne'ebé mak hakerek nanis ona iha ita-nia Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, katak RDTL ne'e Estadu Direitu Demokrátiku, respeitu ba direitu umanu fundamentais, individuais, koletivus, sosiais, polítiku, garantia Konstituisaun. Bazeia ba prinsípiu soberania populár, povu maka na'in ba podér konstituinte. Tanba ne'e kada ema hotu hatudu loloos ho forma ativa iha polítika dezenvolvimentu moris di'ak povu nian. Nune'e direitu fundamentais sira-ne'e hotu, ida mak direitu báziku asesu ba kondisaun estrada ne'ebé maka adekuadu no favoravel. Maibé, infelizmente, saida maka akontese iha munisípiu Ermera? Kondisaun estrada sai grave tebetebes ba povu maioria munisípiu Ermera. No susar komunidade sira atu asesu ho di'ak. Tanba estrada la'ós ona dalan ba transporte públiku i tantu privadu halo movimentasaun. Ikus mai, nia efeitu hamate rendimentu ekonomia família munisípiu Ermera. Basá realidade sosiál ne'ebé akontese ba komunidade sira iha postu lima hanesan Ermera Antiga, Letefoho, Hatulia A, Hatulia B no Atsabe. Komunidade sira postu lima ne'e lakon sira-nia produtu lokál hanesan batar, ai-farina, ferru, talas, foos-rai, kafé, modo tahan no sira seluk tan. Labele lori mai iha merkadu, no labele kompete ho produtu importasaun ne'ebé mai husi rai seluk ka xinés sira-nia produtu. Iha sorin seluk, kondisaun estrada minimiza vizitante sira husi munisípiu seluk no mós estranjeiru sira atu vizita turizmu komunitáriu sira iha munisípiu Ermera, hanesan turizmu relijiozu, Kristu Liurai, Letefoho, Bee Manas postu Hatulia A, Lime Kraik, Bee Mean identidade munisípiu Ermera, Kafé Inan identidade Ermera iha suku Fatubesi, postu Hatulia B. Turizmu relijiozu, Na'in Feto Peregrina iha suku Fatubesi, postu Hatulia B. Abrigu Rezisténsia, saudozu Nino Konis Santana, suku Metutu, postu Ermera Antiga. Turizmu sira-ne'e hotu abandonadu, tanba la hetan vizita husi ema seluk, no komunidade sira mós la hetan benefísiu husi ne'ebá, tanba kondisaun estrada la permite ka la atrai vizitante sira ka turista sira. Relasiona ho problema sira-ne'e, la'ós novidade foun mai ita, la'ós asuntu foun mai ita atu diskute iha tinan implementasaun nonu governu konstitusionál hateten. Maibé ida-ne'e sai hanesan konsumu públiku, tantu mós lideransa ignoránsia sira. Kuandu ita haree didi'ak ba istória pasadu, povu Ermera iha eleisaun ne'ebé troka podér ba malu husi grupu minoria balu. Eleisaun ba dala neen, no iha independénsia ida-ne'e, povu Ermera partisipa fila-fila. Iha eleisaun ne'ebé ema hanaran festa demokrasia. Podér no desizaun hotu sentraliza iha forsa polítika sira hanesan Partidu CNRT, ne'ebé lideradu husi Señór José Alexandre Kay Rala Xanana Gusmão, i atuál Primeiru-Ministru. Partidu Fretilin, ne'ebé lideradu husi Doutór Mari Bin Hamude Alkatiri. Partidu Demokrátiku, ne'ebé mak lideradu husi Señór Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino. Mós partidu sira seluk. Povu Ermera sai de'it tarjetu ba votu sira. Depois de eleisaun hotu, kondisaun povu nian sai grave liután. Liuliu iha setór potensiál sira hanesan setór edukasaun, setór saúde, setór agrikultura, no setór turizmu. Malnutrisaun iha munisípiu Ermera aas, iha liu munisípiu hotu. Partidu sira temi iha leten konfiansa ne'ebé povu sempre fó fila-fila iha 4 dólar 25 sentavu. Maibé apenas benefisia de'it grupu minoria sira, ka partidu no família sira, ou ka ema osan-na'in sira. Povu fó ba sira supa hotu osan ne'ebé maka povu nian. Haree ba problema sira-ne'e hotu, maka ami liuhusi organizasaun Uniaun Estudante Universitáriu Munisípiu Ermera, UNIUMER, hamutuk ho Movimentu Foin-sa'e Chape, MOFA, mobiliza estudante no juventude Ermera oan hotu, realiza komunikadu imprensa iha loron 1 fulan Fevereiru tinan ida-ne'e, hodi ezije ba nonu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi partidu CNRT no PD, hodi haree lalais ba kondisaun konektividade infraestrutura hanesan estrada iha munisípiu Ermera sei grave liu. Iha press konferénsia ne'ebé mak ami halo liubá, bazeia ba baze legál ne'ebé mak fó ona direitu mai ema hotu. Ne'e nu'udar direitu prerrogativa ida hodi manifesta ami-nia hanoin, ideia, hodi fó advokasia ba desizaun injustu sira. Basá ne'e hakerek nanis ona iha Konstituisaun Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, prevalese iha artigu 41 kona-ba liberdade de imprensa no komunikasaun sosiál nian. Ami mós reprezenta povu lian-laek sira no hirak ne'ebé nia produtu la fó ninia merkadu no hetan esplorasaun husi sistema ohin loron. Maibé, saida maka akontese? Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, PAM atuál, foti desizaun hodi halo komunikadu imprensa iha loron 4 fulan Fevereiru, horibainrua tenta halo intervensaun ba estudante nia aspirasaun no vontade iha Estadu Direitu Demokrátiku. Husi ne'e, ita konsidera katak Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera matan-delek ba realidade sosiál ne'ebé povu Ermera hasoru. Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera maka ema ida ne'ebé halo traisaun loloos ba povu Munisípiu Ermera. Tanba ta'uk lakon podér atribui husi partidu. Aleinde ne'e, nia mak ema ida ne'ebé dezobedese ba sistema iha Estadu Direitu Demokrátiku ne'e. Nia mós la komprende saida mak komunikadu imprensa. No aat liután nia hatete ne'e greve. Tanba ne'e, nia kapasidade kloot tebes atu interpreta sasán arbiru de'it, tuir nia kapasidade. Tanba nia haree asuntu dezenvolvimentu no kestaun morál, maka konvida Igreja Katólika, aman veteranus sira hotu ne'ebé mak iha munisípiu Ermera, hodi partisipa iha komunikadu ne'e, ne'ebé foin hala'o loron rua liubá atu satan de'it podér ne'ebé mak nia hetan. Tanba ne'e, ami husi Uniaun Estudante Universitáriu Munisípiu Ermera, hamutuk ho Movimentu Foin-sa'e Chape, apela ba sosiedade hotu husi munisípiu Ermera katak saida mak Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera ko'alia la reprezenta povu nia sofrimentu. Se nia dehan nia reprezenta povu, tansá nia ukun to'o agora la hatudu progresu ruma ba Ermera? Ikusliu hakarak alerta tan katak estrada iha tinan ida-ne'e maka nafatin aat, signifika katak Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera ne'ebé mak partidu CNRT nomeia la reprezenta povu ki'ik no kiak sira, reprezenta de'it grupu sira iha partidu no osan-na'in iha família sira. Viva povu munisípiu Ermera! Viva! Viva UNIMER! Viva! Viva MOFA! Viva! Viva Timor-Leste! Viva! Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.